Aha Rwentozo Church of Uganda omuri Kashari Mbarara disiturikiti baajaguza ekiro kya Mariamu obwe barikusiima n'okuhimbisa. Winnie Rwakairu owa Burira yaashaba abakazi okufa aha maka gaabo. Nyowe ndi omuzana wa Mukama, kibe nk'oku wagamba. Hoona, hoona mazima, n'ekyo kitanda eki wahananikamu okashusha kyataahamu embazi, nangwa amate gabuzire, n'ekikopo ky'obushera, nangwa n'omunekye nainga ekitakuri aha meeza tikiriho. Winnie yaayongyera yaashaba abakazi okurekyera aho omuze gw'okuguma nibatsiga amaka gaabo gatari mu buteeka ngu ndeeru bakairukanga nibaza omu maramizo okuhimbisa Mukama. Oreeba oreeba ebintu by'omu nju oronda obuteeka bukubura. Omushaija naaba naahurira kubi. Dokita Byamukama Aggrey, omujwekyerwa wa Ankole Diocese Province kandi ori muhikirwa w'ekanisa egi eya Rwentozo Church of Uganda, yaashaba Abakristaayo kwikiriza Yesu omu maka gaabo. Twena iwe tukajunwa ahabw'okuzaarwa kwa Yesu Kristo n'okufa kwe n'okuzooka kwe. Twafa nawe, twaziikwa nawe, twazooka nawe. Mbwenu nyina kandi owa muzaire n'ekintu kikuru munonga omu magara g'omwikiriza orikwikiriza omuri Kristo. Amiina. Niinyenda kusiima Ruhanga ahabw'eizooba eri, kandi niinyenda kusiima Omujuni owaatuzaariire Mariamu owaikiriize kutuzaarira Omujuni, ahakuba kuri ataraikiriize titwakubaire turiho. Niinyenda kugambira ngu okwesiga omuzaire waawe ahabw'okuba omuzaire niwe Ruhanga waitu wa kabiri omu nsi omu nsi omu. Mbwenu na Mariamu nitumwesiga ahabw'okuba nawe akazaara omujuni, nitumwesiga nka nka Ruhanga ahabw'okuba nawe akaba omuzaire. Omu gandi makuru, nk'omuringo gumwe gw'okugarura amaka omu buteeka, abakazi ba Mugarusha Church of Uganda omuri Rutomo Mbarara disiturikiti baashabwa okuruga aha bufuuhi ngu ahakuba eki nikiimutsya ebibi bingi kandi omu butamanya. Naagira ngu eby'ira murekye kubyijuka, ngu nangwa n'ebyahungwire mureke kubyeta, Mukama ahurire kukora ekintu kisya. Mukama naija kukora ekintu kisya oyegwire eitima, oyegwire rwango, oyegwire obutendezana, torikwendana na nanka. Niinyenda kukugambira ngu omubazi ogurakutwara omu iguru guraba ahari ogwo ou orikwanga. Omwana ogurikwenda kukutwara omu iguru owa Ruhanga, waaba warugire omu magara g'ensi egi, ogwo ou otarya nawe, ou otanywa nawe, tokurikura. Mbwenu shi noija kuza. Kwonka Mariamu n'ow'okutangaaza ab'eishe-emwe. Mbwenu okureeba ngu byahikiirira, t'embabazi ab'eishe-emwe? Nambwenu naanye ninkushaba ogwo okuri aha rubaju, omukwate omu ngaro yaaba noomumanya yaaba tokumumanya, oti Yesu naayebaare! Abakazi bo abarikuhararika abantu bakabagambuura mubiryeho. Oranywa n'omuntu oguma omunywaine. Nitwara okusiima Ruhanga ahabwa ekiro eky'abakazi. Ebi byagambirwe aha kanisa ya St Peters Mugarusya obu baaba nibajaguza ekiro kya Mariamu. Okujaguza ekiro kya Mariamu omuri Mugarusya eriizooba kyajaguzibwa aha rurengo rw'omuruka. Abakazi baashabwa okwehara obufuuhi oburikuzaara ebibi bingi. Omuriisa w'omwanya ogu yaasiima bwombeka eriyo neekorwa kandi mukuru w'Abakristaayo naagira ngu boorekyereire kukora ebindi bingi. Nk'oburiisa nka Synod Agency ezitandikire abatoorainwe nitureeba ngu twine kukora tukakora omurimo gwa Ruhanga na munonga omu by'entunguuka ahabw'oburiisa bwaitu obu, ahabw'ekanisa yaitu ya Mugarusya nangwa na n'ekanisa yoona ya Uganda. Ahabwa Ruhanga oyombekire enju yaitu kandi ei turikwenda kutamu ey'emikono mbwenu nitusiima Ruhanga tutaine bugarukiro. Ndi Evans Taremwa na Ssenyomo Gideon.